Тахана Итон-Кхаьлла кӀошта дахкар нисделла тхан, ЧӀаьнти махка. Ниятехь ду кху аренашкахь йисинчу дайн ларехь долу цхьа кӀеззиг дакъа шуна дӀадаста. ЧӀаьнти лаьттанаш ламаза даьржина Ӏохку, шайн чохь Ӏаламат шуьйра яртий, хьакхалагӀий, Ӏаламан тохо йолуш. Ткъа йийцаре яьннарг ю Зураб-Юрт а, цунна гонахьа Ӏохкуш йолу меттигаш а. Хьалха болу юрт бахархой а болуш, дуьххьара тхан дахкар хилла Эт-Кхаьлла олучу метте. ХӀара йоккха эсалийн комплекс ю, шена чудогӀуш ширачу къапалгийн бахаш а, 100 а, шира маьждиг долуш. Яра ЧӀентар ю, в целом, ЧӀентар юрт ю яра. ТӀаккха и именно Ӏаш верг Зураб-Юрт олуш яра, Зураб-Юрт, Эт-Кхаьлла ала окхунах, окху дукъах. Яра лаьтташ йолу бӀов, иштта Эт-Кхаьллара бӀов олуш ю. Дукха хенахь дуьйна, дукха хьалха хилла шира бӀов ю яра, иштта аххалций охьахерцина, иштта ахме яцара, иштта цхьа 2010-й, 12-й, если я не ошибаюсь, оцу хенахь Музыкаев вари вай министр хилла. Оцо аз волчу хенахь восстановить йина ю а башня до конца хьал. А башни, а сан башниш иштта о Итон-Кхаьлла чуьра дуьйна хьал доьра, дӀа доьра, аз о гургул бийра хилла йиъ-пхиъ башни. Иза иштта лакхахь чу а хилла, дӀо цхьа зуза бо, шайн вошашна видимость йолуш, шайн воша сигнал йолуш. Иштта цхьа кхерам тӀебогӀучу шайн вошашна сообщение йолуш, шайн цхьа бур боккхуш кхидеш, шайн цхьа сигнал хилла-кх церан цу хенахь. Цхьана хенахь иштта цхьа кхерам хилла-кх кхузге, цхьацца нах неожиданно тӀебогӀуш, саг дӀавуьгуш, хьавалош иштта. Цуьнан иштта шайн сигнал йолуш, иштта типа защитный, боевой иштта хилла башниш ю кхуьш цу хенахь. Дукха хенахь хьалха хилла а ю. И маьждиг Эт-Кхаьллара маьждиг олуш ду. И шо дикка хан хьалха, 300 шо хьалха дуьйна дина хилла маьждиг ду иза. До выселения готтур хьалха нах своими силами дина хилла, шаьш вовшах кхеташ юьртара нах рузба деш хилла, рузбан маьждиг хилла ду иза. Дуккха а тайпанаш, гаранаш, гергарлонаш зело кхузахь дехачу адамийн. Ша верг вовшех вовшах каро. Ца вовзахь а, масех дас хьалавагар ма-винна гучудовлу лаьтта гергарло. Иза а ю-кх ткъа вай къоман исбаьхьаллех цхьаъ. Тхан тайпа, тхан гара, БахьмадгӀар олуш хилла тхан тайпа. Гараш ду тхан кхуза БахьмадгӀар, ЭжигӀар, ВоьрзагӀар, кхиберш МуртазгӀар олуш. Иштта тхо берриге цхьаьна деха, когда-то цхьаьна деха хьаболу нах бу тхо. А тхо иштта окху направленехь, доьрчун даже Итон-Кхаьлла чу а бу тхан тайпана нах Ӏаш. Цигара дуьйна хьал иштта окху направление иштта хьал Ӏаш хилла тхо. Цкъа а вошашна харцо йийцуш ца хилла, шайн вошашна долуш долу хӀума хаза вовшах кхетий, бертахь шайн дег къаста а деш, вайн нохчийн Ӏадаташ ду и шайн иштта. Хила ма-хиллара шайн шира Ӏадаташ санна иштта Ӏа а Ӏийна. Арахь хӀинца санна хьал Ӏедалан агӀор, кхечу агӀор, кхечу агӀор цхьа помощиш, гӀониш, хӀуманиш ца хилла. Шаьш куьге дӀа а дийна, шаьш куьге хьадеккхинарг. Иза даа а дууш, иза тӀе а духуш, иштта Ӏийна-кх кхузге нах. Цу хенан баьхначу дайн вовшашлахь хилла долчу хьесапан а, кхетаман а чӀагӀонех тера хилла цара ютту гӀишлош а. ДукхагӀдолу пенаш хӀинца а дисина го вайна, делахь а замано шен лар юьту. Ӏаламан бохамаш а, тӀемаш а, талоран белхаш дечу наха а йохийна го вайна хӀорш, шайн хиллачу кепехь йохош. Ткъа карарчу хенахь вайна тӀехь ду буха йисина йолу хӀара хазна ларъяр а, Ӏалашъяр а. Хьуна дагайогӀучу хенахь, и бӀо иштта, хӀинца иштта светлый уровень юй цуьнан, гуш ю-кх вайна иза. Иза метта кхаччалц иштта яра иза охьахаьрцина тӀера. Тхо кегий долуш а, оцу чу а дуьйжуш, цу тӀе а дуьйжуш, иштта лелаш, ловзуш, оцу чу а дуьйлуш, иштта хӀинца 2010-й я 12-й, я точно не помню, цу хенахь восстановить йина ю а бӀов, тӀера хьалег полностью, тӀулг хьала а бина, привозной тӀулг хӀума завозить а бина, иштта кладчикаш баркийна цара восстановить йина ю а бӀов. Йоза, цу тӀе яздина долу йоза, иштта шайн цу хенахь шайн цхьа знакаш хилла-кх церан уьш, я шайн цхьаьна тӀаьхьалонан юьтуш цхьа кост хилла а ца хаьа, кост бохуш дерг иштта цхьа весет тайпа хӀума хилла-кх иза, шайн иштта тӀе диллина, я куьг ду, я кхин ю, иштта разный. ХӀинца вай как символ района, вай флаг в честь этого знака, охьа тӀе ма яра, оцу бина-кх вай нохчий, вай район флаг буй иза. Иза иштта яра шай, чохь нах Ӏачу хенахь, оцу чу, тӀехьа чу мелла а цхьа жилой, юха даьхни шулорг, шайн даьхни лелош, кхидеш а иштта керт хилла-кх иза оцу. Ну, хӀара иштта арка йолуш, шайн оккхуза тӀехьа даьхни хӀума а лелош, шайн оцу башни чуьрхьа ма хиллай цу хенахь. Шайн массо а хӀума оцу чохь обустроено хилла-кх цу хенахь, хилла шайн кхерамана, кхечухьана шайн. Оцу чуьрхьа ма вогӀур шен, окху чу вогӀуш, шен иштта неӀ кор хилла яра, иштта тӀийна шен арка а йолуш, метте тӀе иштта. Яра хӀун езна, ца охьаезна. Шайн окху чу божале, шайн даьхни хӀума шайн тӀе боьлхуш, цигара боьлхуш, шайн укрытие боьлхуш. Иштта хӀума хилла-кх церан цу хенахь, дуй шайн. БӀов ечу хенахь, юкъе йиллина раствор юкъера, хӀунца тахана гуш вера, можа бос болуш цхьа иштта, цхьа шен бос болуш юкъера. Аса цуьнан хӀу тухуш хилла а кхидӀа, аса ховш стаг вац, цхьаболчара хӀоа тухуш хилла бах окхуьнах, уй, окху растворах. Иштта чӀогӀа йина хилла яра и шен бухара, шен фундамент тохна, малла а хьалеш, хӀан, иштта тухуш хилла бах. Юрт толлуш лелаш тезет, зиярте бохуш нах бай тхуна. Царах цхьаъ ву Тушиев Ӏумар. Лакхарчу юьртахь баьхна цуьнан дай. Цу заманахь дуьйна хӀиттал гергарлонаш хӀинца а дӀакхоьхьуш карадо тӀаьхьено. Ӏаш вехаш Олдург отрахь ду вай. Ткъа вай дӀадохале кхуза, кху ламанца Ӏийна ду-кх вай, Иткулушка олуш ю дӀа лакхахь цхьа меттиг, Альпийский совхозалш лакхахь. Цига баьхна бу вай дай. ТӀаккха цу хенахь Ӏийна хӀинца а Ӏаш бу нах, хаза даьхни а лелош, барт болуш, вовшеца лерам а болуш. Иштта хаза Ӏийна нах бу кхузигахь. Тахана а ба а бу. Цу хенахь Арсмак а, Махьмад а бохуш, дика нах хилла кхузигахь. Жа даьхни, шаьш лелош долу хӀума, масайтта вешин, девешин, массеран а цхьаьний лелош хилла. Хьан дуй, сан дуй а доцуш. Бе безарг, баккха безарг, шайна оьшург юкъера буьйш, боккхуш, юуш, молуш, цхьаьна Ӏийна бу-кх уьш, массо а агӀора цхьаьна Ӏийна бу-кх уьш, бертахь вовшах хьерчаш. Оцу Иткулушка олучу метте, дукха-дукха чӀогӀа готта меттиг ю оцу чохь. Хьалабаьхкина болу нах массо а ваша а, йиша а хилла Ӏийна бу-кх, тахана а ма бу цу хенахь дуьйна хьахилларш. Дай, деваший, хьанал-минал доцуш, къаьсттина вовшашца озабезам хилла, цу заманахь дуьйна хьа бертахь ларош, мегаш хьабаьхкина бу-кх. Да, Сибрехь дӀабоьлхуш, долу даьхни дитина дӀабахана. Дера бахана-кх, и долу даьхни эзарнаш, эзарнаш. Дита-дита дӀа а бахана, мацах, догӀа дӀакхаьчча цхьаммо олу бара шен гӀайгӀане ваханчу, да, Ӏалелат тхан цӀа дисина хорсамаш олий. Юха вер сан ламаро чу вилар бара, а хӀун дийца дийца, хорсамаш муха дийца, эзарнаш жа а даьхни дӀахеца хьабаьхкина нах ма бу кхуза аьлла. Цунах терра Сибрех дӀабохуш, вайн шуна а ма хазара, кара а доцуш, куьйга а доцуш, жа санна лаьркина дӀабигна кхузигара. Зураб-Юрт чу ма-ваьлла яьржина Ӏохкуш дуккха а къапалгаш схьахӀуьтту бӀаьргаш дуьхьал. Цул сов, маьӀ-маьӀнехь карийчу шира кохьарша готтара тӀедузу кху меттиган шира сурт. Иштта хьакхалхаш яйча, даим ма-аллара, бийца мотт белхьара кху тӀулгаш дукха-м далхор дара вайга. Яра Зураб-Юрт олуш хилла-кх и, кхуза и Зураби, Астари тхан кхин а ялла олуш да хилла, ши шича хилла шиъ. Лаха хьала а веана, доьра бохуш метте юрт йиллина, кхуза Ӏохайна-кх и шиъ, Зураб-Юрт а йиллина. Кху чохь иштта шайн даьхни а хӀума а лелош, граница а тоьхна, шайн латтанаш а лелош, кхин а дехьа-сехьа оьшуш накъостал а деш, оха метте, оха юьртахь Ӏийна-кх уьш, шайн тӀекӀал цӀенош а дина. ХӀара хьакхалхаш оха меттехь йолуш йолу, оха чу шайн лелочу, цӀахь лелош ерг бежана хӀума а бухахь первый этаж тӀехь шайн жилой помещениш йолуш. Иштта Ӏийна-кх уьш, долгожительш хилла уьш, дуккха а баха а баьхна, баьӀшершкахь тӀех. И дӀога маьждиг ду, иза жамаӀат маьждиг хилла. ЖамаӀат маьждиг цу хенахь Зураб, Астар волчу хенахь цу шиммо дайтина хилла, маьждиг дайтина. Шаьшшинна цу чу хьеха Ӏелам саг а валийна. Цу чохь шаьшшинна кӀенташна, доьзална хьехийташ хилла. Цу чу хьеха а хьоьхуш, тӀаккха дехьа-сехьа берш а иштта хьатӀебогӀуш, шайн берш а доьзал хьатӀебаркош, кхидерш, бусалба дин хьоьхуш хилла. Шоь ю аса жомма мелехь, жамаӀат маьждиг хилла. Цу хенахь кхуза маьждиг долчу хенахь кху гоьнахь кхин рузбан маьждиг ца хилла даже. Цу чу хьеха а хьоьхуш, цу чу хьалакхийна болу баккхий нах а хилла. Цу хенахь, Николай хенахь дуьйна хьан дукха хьажцӀа а йолуш, дукха хьажцӀа, дукха хьажой арабовлу маьждиг ду, а чоь ю, а чоь. Зураба виъ кӀант хилла. Цу виъ кӀантана цу чу хьехна, Астар доьзална а хьехна, дӀо дехьа хаттаргера, лаха Хьуьрик олуш ю а меттиг, вайн тайпана нах бу овша. Цигара берш хьалабохуш хилла, цига чу ша хьеха а хьоьхуш иштта, болх хилла-кх церан цу чу иштта. Ялта кхиош а, даьхни леладеш а шайн куьйгаца кхиийнарг бен доций хууш баьхна кхузара дай. Церан ца хилла таронаш а, бахамаш а, делахь а низамца хилла церан юкъара хӀума. Кхузахь ялташ цӀера дӀабохуьлий, цӀа баьхкинчул тӀаьхьа ялташ лелош хилла-кх. ХьаьжкӀий, кӀай лелош хилла кхуза. ХӀунда аьлча картол лелош хилла. Аса ца хилча, Ӏа йиш ца хилла кхуза. Массо а хӀума охуш хилла, ша долу хӀума дӀо лам тӀе хьалаваллалц цигахь мангалш хьокхуш хилла, йол йоккхуш хилла. Йо, аса дӀа а дуьйш, хьа а доккхуш, шайн оцу ялтайх латтанаш лелош. Цуьнан ахьар дама а деш. Шайн оцу даьхних хьадоккхуш долу даьтта а, кӀалт а оцу хӀуманах. Цу а буш, цуьнах шайн даьттах а беш. Шайн кӀалдаьтта а, хьаьжкӀий, ахьар, саскал, аза а Ӏаш хилла кхуза нах. Кху юьртахь масайтта хозяйство хилла цӀера дӀабохуьлий. Тхо кегий болуш, окху чохь Ӏаш, окху хьакхалгӀа Ӏаш яра Бега бохуш, Голе Бега алара цуьнга, Голегара Ӏийна окху куяне Ӏаш. Цхьа йоккха саг яра иза, юха йоккха а хилла иштта, мелла а цомгуш хилла, охьайигина, гӀалахь иштта кхалхар хилла. Окху чохь, хӀинца суна дагадогӀуш, тхо кегий бераш долуш, окху метта чу Ӏаш вара тхан деваша. Воккха волу деваша. Уьш а шайн цӀено а дина, цул тӀаьхьа, это, дӀо дехьа дӀабахана цига. Юха тхан да окху метте иштта окху хьалха хьакхалгӀа тхан да, уьш окху метта чу Ӏаш хилла, иза тхан да дӀо лаха цӀа а дина, цига Ӏо вахана. ХӀинца окху куяне виснарг а, тхан окху юьрта виснарг а, окху тхан жима волуш девеши. Цхьа доьзал бу, тхан деваша дӀаваьлла, тхан да, важа деваша дӀабовла уьш. Окху чу Ӏаш Хас-Мухьаммад-гӀар, Муди-гӀар бохуш вера уьш оцу. Тхан тайпана а болуш, тхан вежарий а болуш. Овша Абу-Бакар бохуш цхьаъ вера, уьш дӀо лакхахь шайн цӀенош дина, овша а кху юьртара хьалабахана. Шайн паргӀатонна, шайн хьал санна иштта. Латта хӀума кӀезиг ца хилла, нах дукха хилла цу хенахь, латта чӀогӀа ларвеш хилла-кх цара. Цхьа клочок жамму йолу меттиг, соти меттиг ларвеш хилла-кх цара, хӀунда аьлча цуьнах зависела церан дальнейший церан Ӏер, бахар церан, яа, мала, массо а хӀума церан саскал оцу латтанах. Цундела ларвеш хилла, бӀаьстан хенахь и даьхни лам тӀе дӀадуьгучу хенахь, окху юьртахула а даьхни тӀехдохуш хилла, дехьа а, сехьа а, иштта цхьа некъа так доцу хӀума а ца хилла, дӀадийна ялта долуш. Лахара нах церан даьхни хьаладаьрхкочу хенахь, о метта хьала а бой, кхузарчу нахана согласовать а дина, кхузахула тӀех муха доху ду. Иштта ме даьхни тӀехдохуш ца хилла кхуза, хӀунда аьлча дӀадуьйш долу латтий я дӀадийна долу ялтий чӀогӀа ларвеш хилла-кх цара. ГӀала боьлхуш хилла. ГӀала охьа а боьлхий, шайн картол а, кхин дӀа йолу хьаьжкӀа хӀума а эций охьа а боьлхий, кхин йолчу хӀуманца хуьйцуш хилла цигара хьала. Дама а хӀума а яхьаш хилла баха. Иштта тӀеюху хӀума а, кӀади хӀума а яхьаш хилла хийца а хийций. Иштта хӀума, кӀади хӀума а кхин къен ма хиллай вай кхузахь. Цундела цига а боьлхий, иштта гӀала охьа а боьлхий, цига шайн ялтаца а хӀуманца хийца а хуьйцуш. Иштта хӀума а яхьаш хилла-кх цара. Ши говр фургон а ведий, охьабоьлхуш хилла шайн ялти а доттий. Иштта цига охьабоьлхуш, хьалабоьлхуш, кӀира а долуш хилла церан цига дац туда-обратно. ДӀо даьхни лелаш йолу меттиг, аса чохь а и бадарашка олуш ю и меттиг. Аса цхьа мангал хьакха а, я ялта е а пайдан меттиг ца хилла аса. РогӀбош цу чу бехаш хилла. Кхин цу чуьра дӀасаболуш ца хилла, цу чу бажа а бежаш, шен цигара дӀасабохуш. Иза юьртан рогӀ бежаш меттиг хилла, а меттиг. ХӀунда аьлча неделовой меттиг хилла, иза тӀулгаш болуш, ишал йолуш, цига чу а даьхни а дажош, основной цхьа дукха даьхни дӀадуьгуш хилла лам тӀе. ЦӀахь диссина шайн оза, кхидӀа биссина лелош, бежанаш хӀума вовшахтохий цига чу дажош хилла. Иштта хилла. Зураб-Юрт Ӏуьллу тайп-тайпана ярташца доза дохуш. Карарчу хенахь кхузахь долчу хьолех а, хьалха шаьш муха даьхна а хьахдира юьртда волу Зулаев Джунидс. Окхунах Бабашкуд, Зураб-Ойла ала, дӀориг Таскуд ю, цигахь Хьелд ю, Хасхайл ю, Хьуьриг ю, яра вайн тӀехьара гуш ерг Дуьйр ю. Иштта ярташ ю кхузахь. Данкхайл ю, Хаттарге ю, меттигаш еш бу нах, йолуш ерг тоеш, шайн аьтто болуш ерг цӀенош деш бу. Со кхуза 2019 году ноябре веана со окху балха, 90 домов дерах тхан кхуза. ХӀунда за 140 ду. Газ ю, свет ю, хи, хӀунца водопровод ю тхан. Подход ю, хӀунца схьаяла юьлла кечйина. Кехат, чай, чекхъяьлла ю тхан. ХӀунца водопровод хиг ю. Газ йоцучу хенахь тхан йолчуьнан генератор хилар тхан, йоцучуьнан шен керосинка а гина хиг ю-кх шуна цхьа. Керосин чу а доттий, ягош лампа а хилар. Дохьина кхара дечиг дахьаш пеш ягош иштта Ӏийна-кх вай кхуза. ХӀунца кхуза дина долу я цӀенош, эцу тхан ден вежарий хилчи, оцу хьакхалхаш хиллачу метте, уьш хьа а йохуш, юха ерг дӀанийсъеш, иштта дина ду кхузара цӀенош. Иткилишка олуш цхьа юрт ю тхан цига, цхьа кхуза хозяйство хилла цига, до выселки. ХӀунца тахана цига Ӏаш цхьа а да а вац. Церан кехатийн вопрос оцу тахана данный момент окху сельский поселение чу догӀуш дац а латта. Уьш дӀанийсдеш шаьш, цӀенош дерг хьа а бохбер, долчо шайн хьалха хилла старый маьждиг важа восстановить деш, кхидеш, аьтто болчу агӀор баркаш бу. Кху меттиган исбаьхьаллех дийца дуккха а ду. Итон-Кхаьлла евза шен Ӏаламан хазалца, багара ца болучу эсаллин хӀолламашца, оьзда нахаца, иштта яртийн дукхаллица. Тахана шена чохь вай лаьллачу кху кӀоштан юьртаца тхуна санна шуна тӀеӀаткъам бина хир бу аьлла теш ду тхо. Ниятехь ду, хье ца луш юха а кхуза схьалдахка. Хьоьжуш Ӏара шу, Ӏадика йойла.